So, dann haben wir einmal ein Helles und ein Cola-Mix. Danke. Ja, bittschön. Dankscheen, sagt mer do, Buffet. Bittscheen. Du, sag einmal, kann das sei, dass mir heit Frühlingsanfang haben? Okay, dass du so was weißt. Hast grad im Handy nachgeschaut, gib's zu. Na, nix Handy. Ich hab grad gemeint, weil die Natur so sprießt. Wo werst jetzt du da herin a Natur sprießen sehen? Ja, schau eam net an. Sag einmal, ich geb dir gleich en Frühling. Wenn's net du sofort deine Augen jetzt da am Tisch hast, dann is vorbei mit dem Frühling, Mandei. Dann werd's auf en Schlag Winter. Das darfst mer glauben. Ja, mich friert's schon.